Okay, mayong adlaw kaninyong tanan, mao ni amo ang pispan akong ipakita sa inyo ha. Magbahog ko karon og para sa tilapia. Mao ni atong pispan. Ako silang palakpakan o ako silang taghuyan aron makaisla sa kinsa ko. Mao ni atong mga isda. Nalingaw kay sila silang pagkaon. Enjoy sila sa ilang gikaon mga kailagalaan, mga amigo. Nanindot kay ilang paminaw sa ilahang pagkaon. Arang lingawan nila mga kaigalaan. Nindot kay ilang pagkaon sa akong gibahog nila. Nakakaon ra gid sila, nalipay gid sila sa ilang pagkaon. Makalingaw kay ning isda mga kaigalaan. Bani ko ninyo ha. Kay ato ning subaybayan hangtod sa modako ning mga isda. Karon dili pa kay ni maklaro pero sa sunod maklaro na ni. Di pa kay maklaro kay silaw manggod pod. Nya ikaduha pare-parehas lag kulor sa tubig. Pero sa sunod ako nang ipakita sa inyo nga nindot na kay ni atong isda. Og nindot po kay atong lugar diri mga kaigalaan. Na peaceful, walay saba, dili crowded. Natural lang gid nga tingog ang madunggan og doon na po yung mga Christian song nga madunggan kay doon na may gipatugtog nga Christian song diri dool. Amo ni ato ang gibutangan sa atong mga isda, mo ni atong pispan. Akong ipakita sa inyong isda mga amigo na di gid kay maklaro lagi bisan pag atong idul ito. Na ako na bitaw nang giduol na kanang galihok sa tubig mao na ang mga isda na arang daghanang isda nga atong 2,000 ni ka isda ang atong gibuhi diri. Dili kay maklaro pero sa mata maklaro siya. Mo ni ang tsula nga atong gikuha kay para ipakaon sa isda. Para natural food man ni akong dalon dito sa ila kay akong ipakaon kay ganahan kay sila aning antsula na pero di kay ni siya daghan pero ganahan kay sila ani mo nilang paborito nga natural food nga ilang kanon. Na lingaw kay sila mga kaigalaan. Nindot kay ilang paminaw nga nakakaon sila og antsula. Kay isa ni sa ilang paborito nga pagkaon. Gawa sa feeds na po ni sila natural food nga ilang ginakaon. Ganahan jud sila kaayo. Na nag-enjoy gyud mga isdaw. Enjoy sila og pakit-pakit aning mga antsula. Gagmay pa po ni sila baba, di po nila matulon dayon.
Siguro mudagko na ni ilamunon na lang ni kay gagmay man ning tsula. Mudagko na ni ilang baba, ni gagmay pa po sila kay baba, na di pa gid nila matulon. Human na akong pakaon na tanawa ang tsula nga kung idulit sa inyo. Di hurot-hurot na, dagan-dagan ba po to akong tsula nga gihatag. Pero dali ra gi kay nila na hurot. Na mo palayo ta gamay kay para ganahan gid sila mo kaon. Akong ipakita sa inyo ang tibok na to nga gi project para makasuroy sad mo dire sa fish pond. Ako tamong ilibot itour tamo kay para makakita sab mo mura pud mong nakaanhi dinhi na mao ni siya kadakuon ang ato ang fish pond karon. Mao ni atong project nga lingaw-lingaw ra mga ka-igsuonan. No. Nindot man po dire kay nay landong sa lubi. Dili pud kaayo init kay bisag udto makalandong man ang lubi. O na pod mi gibutang nga tabon sa ilahang gibutangan nga net kay para di po sila kayo init. Kini siya mao ni siya pang sulod sa tubig o pangharang o sa mga isda. Mao ni amo ang gibutangan sa isda o para pabugnaw pod. O mga kaigalaan mao ni ang ato ang fish pond. Salamat kayo, God bless. Sa sunod magkita-kita ta sa